Every day mi a mek something fi yuh bloodclaat. Every day. One week mi a gi yuh under yuh bloodclaat. Mi hear yuh deh pon TikTok inna likkle bloodclaat TikTok feud. And yuh gone pon di bloodclaat dead gyal pickney dem. Yuh a talk bout di gyal pickney dem. A one week mi a gi yuh under yuh bloodclaat. A one somebody can talk bout mi. One somebody can come fi mi pon TikTok and a Queenie and mi don't bloodclaat answer. Yuh know why mi nah go answer Queenie? A mi go inna bloodclaat Queenie business. Any one a unu bloodclaat come fi mi, mi a write unu off. So yuh see yuh bloodclaat Coco, mi nah come offa yuh. Whole a dis a week yuh a get under yuh dirty stinking bloodclaat. And mi seh as mi done bloodclaat eat, mi a go eat mi pork and dumpling right now. Yuh see time now? 4:50. Mi a go eat mi bloodclaat food right now. Mi a go eat mi dumpling and pork and cabbage. And yuh see as mi done bloodclaat do it, mi a mek a song and put out fi yuh bloodclaat. Every evening mi come from work, mi a put out something fi yuh nasty pussyhole. Watch.